Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ sha g'uˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw chiˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma gawˇ leh taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor Naˍtaˍ Paˇ yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Bvuhꞈ mawˬ deuˬ hk'aˇ bon pawehˇ deuˬ kuiˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pawˆ teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ chaw hk'aw lo gaˬ la taˉ peuˬ. Bon hkawˇ maˍ tuˬ kuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gaˬ la ve kuˬ laˇ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve le. Shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ pa taw leh awˬ hk'a leh hk'a leh laˬ tuˬ kuˬ g'a ve, a naˍ lonˉ htaꞈ pa taw leh maˇ gaˬ la htawˇ, chi teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬ suhˉ coˬ maˇ hpaw pa taw leh teˇ ha pa hk'a dehꞈ gu taˍ leh, yaꞈ goˬ lo cawˬ leh gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve Hteˇ le awˬ moˍ tsuhꞈ le bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi leh kehˉ chiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ a shuˍ a le, bon hkawˇ chiˇ cuˇ awˬ hpehˇ keu-a k'o leh, nyi ma shiˍ hk'aw cawˬ ve awˬ deˬ pui hk'a peu-eˬ kaꞈ kuiˬ peuˬ ehˉ dawˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ g'a ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ g'a ve pa taw kaꞈ g'a gaˬ taˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ma mvuhˇ miˬ le ngaˬ hui pa liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ lo te chehˇ ve awˬ pon taˇ laˇ ga laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve 11 ha pa kaꞈ bon yehˬ lonˉ chi aꞈ htaˇ kaꞈ k'o, laˬ leh teˇ geh g'a ga hpaw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ bon kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ kuˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ k'ai ve teˇ g'aˇ le le na taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ hpawˇ ve teˇ g'aˇ ca cawˇ ve pa taw leh hk'a cawehˇ lehˬ le, hkiˇ g'a pa ve le. Teˇ naꞈ htaˇ gu a ve hk'a leh gu leh dawˇ nyi leh zuhˆ maˍ dawˇ ve bon hkawˇ ngaˬ maˇ k'awꞈ ba maˍ-oˬ ve yaꞈ nyi le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve k'oˆ ve chi hk'e ve k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo bon cawˬ ve leuˉ leh hpehꞈ chehˇ ve g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ shuˉ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o le naˉ le, awˬ leh meuˇ shuˉ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ juˇ te leh dawˆ keu cawˇ ve awˬ lawn cawˬ hehˉ, cawˬ dawˆ keu cawˇ hehˉ dawˇ ve naˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo cawˬ k'aw lo gu taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ cawˬ k'aw lo slide teh laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ tuˬ hehˉ oˇ ve aꞈ nyi leh, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a caweh yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ gaˬ la ve faˍ la teˇ hpaˍ daꞈ la jaˇ le. Sheˉ leh jaˇ le, ngaˬ geh lo chi tehꞈ gaˇ jaˇ ve le. Awˬ lawn hpaw lo kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ pa vehˉ lo laˬ tuˬ ve 12 ha pa k'o teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve bon tcuhˉ peuˬ, pa vehˉ bon tcuhˉ peuˬ teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve bon lonˉ te tuˬ ve awˬ lawn g'a te gu chehˇ htaˇ le, shaˍ lonˉ paˍ neˉ ngaˬ nyi k'aꞈ jeˬ daꞈ chehˇ ve le. A lo, chi hk'e ve g'a yuˬ teh k'o lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ naˍ maˇ shuˍ k'oˆ leh dawˇ nyi leh chehˇ ve le, kehˇ chehˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ chaw kaꞈ biˇ jaˇ leh uiˍ la jaˇ ve, faˍ la kaꞈ uiˍ la jaˇ ve g'a mawˬ pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ tehꞈ le, ha lehˬ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ hpfuhˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve chi a le, a shu yawˇ ve awˬ shuˉ a ciˉ awˬ lawn peuˬ naˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ shinˉ, a shu yawˇ ve awˬ shinˉ awˬ shuˉ naˉ ne le, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le k'oˆ ve kaꞈ, a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu iˉ jaw paˍ k'o shiˍ tuˬ ve leh hk'aˇ, liꞈ hpu maˇ jaw paˍ k'o hk'a leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ lo hk'awꞈ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ lehˬ teˇ moˍ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo le mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ chi a, 153 hk'awꞈ htaˇ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ pehˬ daꞈ taˉ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ te leh hui la ve hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo le aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la le k'oˆ maˇ cawˇ ve le, liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh yehˇ laˬ ve k'oˆ k'o hk'a leh, le chaw hk'aw lo k'oˆ a ve chi shuˍ le, saˍ laꞈ yaˇ ciˉ oˇ suhˍ teˇ maˬ k'ai laˇ sheˍ le. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ naˉ, peuˇ cawˬ caˇ leh iˉ kaˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve htaꞈ, baˆtiˆsaˬ htaꞈ hkanˍ k'o hk'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve le, chi hk'e ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve g'a mawˬ ve, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve pa taw leh leuˉ leh, Maˍriˆ htaꞈ taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la taˉ ve le. Peuˬ leh awˬ hk'aw leh suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon bon lawˬ piˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, peuˬ leh awˬ hpu shi htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ g'a ve teˇ hpaˍ yehˇ a laˇ te a laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ moˍ naˆ hoꞈ ehˉ k'oˆ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn oˇ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ iˉ kaˆ tuˬ taˉ leh te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ sheˍ htaˇ se k'oˆ leh oˇ gaˬ ve k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ lawˬ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ k'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chaw kehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, k'oˆ ve haˉ miˇ ngaˬ maˇ hk'aw k'awꞈ naˉ le, k'oˆ k'oˆ ve, chaw kehˉ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a geh kaꞈ chaw hpaw laˇ g'a ve k'oˆ ve, chi hk'e ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ naꞈ htaˇ leh oˇ ve hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, k'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Hkriꞈ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, pa pa lonˉ maˇ heˆ law vaˬ le. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a nyi Hkriꞈ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ law vaˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve le. Hk'e k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh te laˬ jaw meuˍ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ la ve. Oˇ te laˬ jaw meuˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, chi hk'e maˇ te jaw k'oˆ ve, chi hk'e maˇ te k'oˆ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu maˇ hawˍ law ve pa taw leh, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh te laˬ jaw chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi le k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve, Liꞈ hpu maˇ hawˍ law k'oˆ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le chi oˇ paw hkuˇ hpehꞈ ve law vaˬ te ve chi, caˉ daꞈ k'aw daꞈ hpehꞈ ve laˬ ngaˬ hui awˬ paw hkuˇ ceˬ law vaˬ k'oˆ ve chi hpaˍ k'awꞈ mawˬ laˇ ve Liꞈ hpu g'aw pa taw le. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aˇ g'awˬ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Reformation tehꞈ k'oˆ ve k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ naꞈ htaˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa leh, a nyi ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, Protestant k'oˆ ve awˬ moˍ suhˍ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ mawˬ tcuh gaˇ le. Chi pa taw leh a nyi teˇ co-e hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ ve hk'aw leh, oˇ teˇ naꞈ htaˇ ve le, Roman Catholic Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ le, a nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'oˆ k'o, k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ ve le. K'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve awˬ e geh k'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve hpawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh hk'aˇ, chaw hpawˇ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ mehˉ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve aꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu kehˬ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve oˇ ve chi a shu le, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu kehˬ ve, k'awꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh k'awꞈ gu htehˍ ve teˇ moˍ chi iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. K'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve teˇ htehꞈ ceh maˇ k'awꞈ chehˇ le, teˇ pawˆ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh leh, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa leh cawˬ la ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ le, Lutheran hk'e k'ai ve, Anglican hk'e k'ai ve le, awˬ moˍ chi hk'e teˇ hpaˍ yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh le, Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Yaˇ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ gaˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw yaˇ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ maˇ cawˬ law vaˬ k'oˆ ve k'awꞈ mawˬ laˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ lehˬ, shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi le, Liꞈ hpu awˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yonˍ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ ve law vaˬ k'oˆ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ shinˉ kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ la ve le. Yonˍ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ Jackson le, shaˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ hk'aw k'o naˉ, yawˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ America mvuhˇmiˬ tawˆ la htaˇ lehˬ le, Congregational k'oˆ ve le, Anglican naˉ nyi k'oˆ k'o le, oˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law le, yawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve te aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ k'awꞈ k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ chi tuˬ ku ve law vaˬ, maˇ tuˬ ku lehˬ maˇ hpehꞈ law vaˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ yawˇ awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ tuˬ ve cawˇ law k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga paˍ yawˇ htaꞈ maˇ ga-oˬ. Yawˇ htaꞈ tcuh peuˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ awˬ moˍ yawˇ htaꞈ maˇ ga-oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'ai leh awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ geh lo iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ Lutheran meh ve teˇ g'aˇ America mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ k'awꞈ uˉ piˇ leh, shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ shaˍ naꞈ kanˉ te ve k'awꞈ ga tuˬ ve le, k'awꞈ uˉ piˇ ve. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve pa taw leh, Liꞈ hpu hawˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te jaˇ leh, iˉ kaˆ maˇ tuˬ keu k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ le, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te jaˇ pa taw leh, yawˇ htaꞈ a shu ga laˇ ve maˇ dawˇ nyi, maˇ dawˇ hkiˉ le, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ tuˬ ceh oˇ hkui tcuhˉ leh maˇ miˬ lo laˬ leh kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le le k'oˆ k'o hk'a leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh a le chi shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve chi awˬ hk'aw leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh te, mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ venˇ leh ve le. Roˉmaꞈ venˇ te aˉ leh awˬ hk'aw leh Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ te aˉ leh, America mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, te laˬ chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ chi teˇ geh hkawꞈ daꞈ leh te ve le. K'o mvuhˇmiˬ kanˉ kaꞈ awˬ hkawꞈ g'a keu ve teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ leh mvuhˇmiˬ kanˉ k'oˆ ve chi maˇ hkawꞈ daꞈ kehˬ leh g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi htaꞈ dawˇ cawˇ ve k'awꞈ lawˉ peuˬ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ le, Roger le, Roger William k'oˆ ve le, yawˇ awˬ hk'aw leh chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ leh mvuhˇmiˬ kanˉ maˇ hkawꞈ daꞈ le, bon kanˉ k'o bon kanˉ kehˬ leh, bon kanˉ htaꞈ mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ le, a ciˉ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ mvuhˇmiˬ kanˉ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ cawˬ ca te, shuˍ shaꞈ leh ca te keu tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ. A shu yawˇ kanˉ yawˇ kehˬ leh te leh uˉ peunˍ leh te ve tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ teˇ maˬ chi a nyi hk'a geh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ ve chi chi hk'e ve awˬ moˍ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve le. Chi pa taw, mvuhˇmiˬ kanˉ maˇ te k'o maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ te hpehꞈ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ le loꞈ te ve maˇ te, mvuhˇmiˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo le leh, te ve teˇ ceuˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ shawˉ kaꞈ hpehꞈ ve chi htaꞈ le, ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ hk'aˇ sheh maˇ te le, hk'aˇ sheh kaꞈ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ maˇ te, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e kehˬ leh pehˬ leh te laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ awˬ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aw leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ, paw hkuˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Paw hkuˇ k'o paw hkuˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te leh, paw hkuˇ a cuˇ a leh k'awꞈ te k'ai ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi sheh maˇ dawˇ cawˇ le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hteˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ a cuˇ leh, G'uiˬsha ca ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ le, nyi ma co ha ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a pa taw leh a shu hawˉ kaꞈ maˇ chehˇ le. Hteˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ shawˉ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na tcuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Hkriꞈ awˬ moˍ lehˬ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ leh kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ a shu hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve, teˇ geh pawˆ daꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shu maˇ uˉ peunˍ la le. Hkriꞈ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ ve dawˇ cheˆ ve te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ hu ve htaꞈ taˍ leh hpu taˇ shiˉ taˇ yaˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ceh dawˇ cheˆ leh te ve yoˬ. Bon tcuhˉ peuˬ maˇ uˉ peunˍ le, hkeꞈ maˇ uˉ peunˍ le, htaiˇ le bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ maˇ uˉ peunˍ. Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ yawˇ uˉ peunˍ leh te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve awˬ shawˉ kaꞈ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui chehˇ haꞈ shaˉ leh yehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ peuˬ k'awꞈ dawˇ law gaˇ ve le. Peuˬ leh g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ teh jaˇ law le. Awˬ hpfuhˇ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ ve le hk'e k'awꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehˆ tuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ bon kanˉ te ve teˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ taˍ ve lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te ve chi ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ yoˬ le. Te laˬ jawˇ meuˍ leh maˇ te jawˇ meuˍ leh maˇ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le. Maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, maˇ te jawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kehˉ k'awꞈ heh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ laˇ gaˬ k'o lehˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hpfuhˇ taˍ ve maˇ hawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ laˇ k'oˆ lehˬ, maˇ te jawˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Te laˬ jawˇ meuˍ k'oˆ kaꞈ g'a te aˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve le awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh law le. Cuˇ yiˍ maˍ leh shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve chi pa taw leh gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le htaꞈ maˇ te le. Liꞈ cuˇ yiˍ hpaw piˇ ve shaˍ naꞈ kanˉ te ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te taˍ ve le. Hk'aˬ lo teˇ kaˬ gaˬ kaꞈ le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ kanˉ te ve teˇ htaˇ cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ la ve le. Ngaˬ hui ma oˇ miˬ hk'aw k'o Yangon hk'aw k'o leh le, Jackson College k'oˆ ve, shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve college cuˇ yiˍ lonˉ kaꞈ cawˬ aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ tcuhˉ a pa leh mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ yuˬ k'ai pa taw le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aw leh le, k'awꞈ yawˬ laˇ ve hpu le, k'awꞈ yawˬ laˇ ve hpu teˇ hpaˍ peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui America mvuhˇmiˬ bon tcuhˉ poˬ teh leh, awˬ hoˉ naˬ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu mvuhˇmiˬ lo tawˆ e leh ca henˇ ve htaꞈ ga piˇ ve le, ngaˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e ve chi g'a awˬ bon htaꞈ g'a leh awˬ hk'aw leh, shu mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ g'a ca henˇ taˍ ve, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ htaꞈ ga piˇ te hpehˇ ceh ve le. Hk'e k'o yawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ mehˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ leh gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le cuˇ yiˍ hpaw piˇ leh, shaˍ laꞈ hu tawˆ piˇ ve le, liꞈ maˍ piˇ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ hpu yuˬ tawˆ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui huˉ leh te k'ai-o mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ mehˍ nawˬ hui htaꞈ le. Liꞈ maˇ cawˬ leh liꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ leh cuˇ yiˍ hpaw laˇ ve, shaˍ laꞈ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve, liꞈ maˍ tcuh laˇ ve, liꞈ hpu cuˇ yiˍ maˍ henˇ k'ai tcuh laˇ ve, ngaˬ hui maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve mehˍ k'oˆ ve chi, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui te ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi yawˇ hui maˇ chehˇ-oˬ kaꞈ le, ngaˬ hui yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ te yaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le nyi nyi le, uiˍ la daꞈ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ shiˉ awˬ ka le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve shaˍ naꞈ kanˉ te ve teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, chi htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh awˬ hpfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ htaꞈ ma le, teˇ geh pawˆ daꞈ leh uiˍ la mvuh la ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi a shu hk'aˇ yawˇ kanˇ paˆ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ a le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a shu hk'aˇ yawˇ maˇ te k'oˆ ve, teˇ geh pawˆ leh te ve k'oˆ ve chi maˬ chi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ hpfuhˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi nyi le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ a shu hk'aˇ te ve a shu shaˍ yawˇ hu htawˇ kaꞈ, teˇ geh teˇ maˇ te teˇ geh pawˆ daꞈ leh hkeꞈ hpehꞈ la tuˬ te ve, teˇ geh pawˆ daꞈ leh le hpaˆ hpehꞈ la tuˬ te ve k'oˆ ve chi iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve awˬ hpfuhˇ taˍ kuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh teˇ maˇ te, teˇ geh teˇ maˇ te le, teˇ geh pawˆ daꞈ leh te ve k'oˆ ve, teˇ geh pawˆ daꞈ leh te pa taw leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ uiˍ ve maˇ heˆ le. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh uiˍ la tuˬ ve te-a k'oˆ ve awˬ hk'aw lo pawˆ-a ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh, hk'a peu-eˬ ve shaˉ hpawˇ yuˬ leh kanˉ te ve yoˬ le. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, daꞈ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ shaˉ hpawˇ g'a leh te ve teˇ maˬ shu kehˉ daꞈ jaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, shaˉ hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh mehˆ g'a keu k'oˆ leh, oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, a ciˉ tiˉ maˇ daꞈ-o ve ceˇ k'oˆ ve le. A ma pa taw leh k'oˆ awˬ hk'aw leh, maˇ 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 ve tawˆ la pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, maˇ ve a cuˇ leh maˇ ve shaˉ hpawˇ yuˬ leh cuˇ leh kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, i ve chaw teˇ hpaˍ ve shaˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve yoˬ k'oˆ ve chi, Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve tehꞈ na tuˬ gaˇ ve le. Awˬ lawn pa taw leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve te tuˬ a hkaw anˬ cawˬ ve, k'oˆ tuˬ a hkaw anˬ cawˬ ve heuˆ gaˇ ve aꞈ, hpeuꞈ tawˆ leh kanˉ te ve awˬ moˍ tcuhˍ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, hpeuꞈ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh htiꞈ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve le, g'awˬ daꞈ ve kaꞈ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh htiꞈ daꞈ g'awˬ daꞈ leh paˇ ve maˇ heˆ, htiꞈ daꞈ g'awˬ daꞈ leh leuˉ leh k'awꞈ hehnˇ la ve nyi hk'e pa taw leh, chi a taˇ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve kanˉ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shawˉ ka le. Chi pa taw leh, mehˆ keu daꞈ ve maˇ ve shaw hpawˇ yuˬ leh kanˉ te htawˇ kaꞈ le, i ve chaw teˇ hpaˍ ve shaw hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˆ yan leh le, taˍ uiˍ chehˇ tuˬ ve, na piˇ chehˇ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ te leh ngaˬ hui awˬ moˍ suhˍ kawꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, g'aw lawˉ peuˬ ngaˬ hui le, Htaiˇ liˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve awˬ shawˉ awˬ ka hk'aˬ hk'e ve awˬ hpfuhˇ taˍ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve law le k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, g'aw lawˉ peuˬ le, chaw hk'aw lo a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve, bon kanˉ te hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, caˉ leh aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ le k'o, bon kanˉ te ve htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ ve aꞈ le, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˍ kanˉ lehˬ le, awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve law le, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ ve yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ. Nu chi htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, tcuhˉ kuiˬ teˇ ceuˬ k'ai, yawˇ jawˇmawˇ ve a maˇ shiˍ dawˇ hehˉ le. Ponˬ laˬ htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ chehˇ la le. NRSV k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh le, shaˍ lonˉ maw maw htoˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ taˍ dawˬ paˍ nehˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, gu awˬ gu ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ k'awꞈ gu yuˬ tawˆ htaˇ le, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ gu pa leh yehˇ taˍ ve yoˬ le. Kanˉ te ve k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve le, yawˇ ve liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ a yuˬ leh k'awꞈ yehˇ taˍ ve maˇ maw k'o nawˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ peuˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le, mui caˇ paˍ laˇ, teˇ caˍ paˍ laˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ caˍ paˍ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve law, loˍ ve law tehꞈ kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a suhˉ nyi htaˇ kaꞈ le, a ca maˇ heˆ maˇ yawˇ tawˇ kuiˬ hk'aw k'oˆ taˍ-oˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ ve uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ chi a, a shu yawˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi a, sheh k'ai paˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Sheh k'ai paˍ leh, sheh k'ai paˍ ve awˬ hk'aˇ cawˇ k'o uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ moˍ lo awˬ suhˍ kaꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ le. Chi pa taw leh awˬ hoˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ chaw lo k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ hoˉ k'oˆ ve chi awˬ te maˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui na g'a ve chi awˬ hoˉ chi chaw kehˉ ceuˬ leh shu maˇ g'a ve te maˍ leh hpehˇ maˍ piˇ k'o yaꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hoˉ shawˍ ve oˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ te ve hk'e te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, chi hk'e te mehˍ k'oˆ leh yawˇ te maˍ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te tcuh chehˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ hawˍ ve law chi le, Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ te ve hk'e nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Te maˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ te ve hk'e le g'aꞈ te tcuh chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ k'oˆ ve lehˬ aˉ yaˇ maˇ heˆ law le, kanˇ paˆ maˇ heˆ law, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ law le. Awˬ hoˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu g'a tuˬ awˬ pon, hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ k'o htaꞈ te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kuiˬ, yaꞈ nyi bon pawehˇ lonˉ hk'aw shu kehˉ kanˉ te jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve shu le, nu na laˇ k'o shu k'oˆ tuˬ le. A miˇ caˆ yoˬ, shu kehˉ hkeuꞈ jaˇ ve le. Bvuhˬ chiˇ jaˇ ceˇ, naˍ maˇ peuˬ jaˇ leh teˇ nyi haw chiˇ ve a miˇ caˆ bvuhˬ te chehˇ leh, a nyi awˬ hk'oˆ a kaˇ chehˇ ve shu kehˉ hkeuꞈ jaˇ ve a miˇ caˆ hehˉ a nyi le. G'aw maˇ ve shu, a nyi G'uiˬsha ve kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, shu maˇ mawˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh le, awˬ hoˉ k'o ngaˬ hui awˬ kanˇ paˆ yehˇ leh le, a mehˆ piˇ tuˬ ve tiˉ maˇ heˆ ve aꞈ na tcuh gaˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve. Awˬ hoˉ piˇ ve lehˬ, awˬ hoˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a mehˆ piˇ leh te tcuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Chaw k'ai oˇ k'ai chaw huˉ awˬ huˉ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh teˇ kaˬ lo chehˇ tcuh leh haw tiˍ ve awˬ moˍ maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai veuˬ hkeuꞈ k'oˆ leh sheh k'ai piˇ chehˇ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shiˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ kaˬ lo le sheh toˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. Sheh toˇ chehˇ ve chi hk'awꞈ gaˬ naˍ maˇ shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ k'ai chehˇ k'o teˇ kaˬ kaˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, awˬ hoˉ k'oˆ ve chi hk'e ve hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te leh sheh k'ai tuˬ ve loˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh le, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ ceuˬ te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi le, a shu yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ htaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ tcuh ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˬ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve aꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'o, kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ chi maˇ heˆ le, haꞈ pehnˇ ve leh shu awˬ pon awˬ ceuˬ te ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve heuˆ gaˇ ve le. awˬ hoˉ paw sha la tuˬ te ve ceˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ sha tuˬ te ve ca ve le. Peuˬ leh awˬ hoˉ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ k'o nyi htaˇ, shu htaꞈ canˇ paˍ hk'a shuˍ shawˍ ve nyi mawˬ ve, yawˇ pawˆ maˇ chehˇ k'o lehˬ canˇ paˍ yuˬ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e maˇ heˆ law le. Shu htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi leh kanˉ te chawˇ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw htaꞈ k'o yuˬ baˬ ve tiˇ baˬ tiˇ pehˍ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ piˇ leh uiˍ la mvuh la tcuh ve. Dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ te biˇ piˇ leh uiˍ la teˇ geh mvuh la tcuh ve chi a, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la ve le. Chaw yaˇ ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ chi awˬ hoˉ lehˬ paw sha la ve awˬ hpoˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ leuˉ leh mehˬ hpoˇ g'a ve k'o, k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve a, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve a loˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ moˍ suhˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve, a shu yawˇ ve ciˇ cawˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ suhˍ htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ suhˍ htaꞈ awˬ ceˬ maˇ te chehˇ ve chaw chi a, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh awˬ ceˬ te chehˇ ve ce. Chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Pa taw shu awˬ pon awˬ ceˬ maˇ te ve awˬ hoˉ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Pa taw leh a shu awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ htaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Sawˉluꞈ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon maꞈ bawˆ g'aˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon ceh yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ gaˬ ve chaw Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ hkawehˉ jaˇ ve, yawˇ kaˇ yawˇ te maˇ g'a. Yawˇ kanˉ hk'a htaꞈ ma kanˉ hk'a tiˉ gu chehˇ le. Daˍviˆ htaꞈ juˇ pehˍ tuˬ ve, bawˆ pehˍ dawˆ pehˍ tuˬ ve teˇ hk'a tiˉ gu chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve law le. Chi hk'a shuˍ Daˍviˆ kaꞈ yoˬ le, G'uiˬsha yoˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ g'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon tiˉ k'awꞈ dawˇ nyi laˇ gaˬ ve chaw hk'a leh sheˉ lai ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la leh, Beˍtaˍsheˍbaˆ k'awꞈ bawˆ maˇ g'a-oˬ le. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ lo law le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw hk'oˆ a miˬ ce la leh awˬ chaw Baˍlaˆ G'uiˬsha awˬ g'aˇ ngaˇ chi kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a leh, Yeˍzaˍbeˍlaˆ hu piˇ-a ve, nawˬ nyi taˍ k'oˆ piˇ-a htaˇ gaˬ ve a, kawˆ kawˆ ve hpaw toˆ-e ve, awˬ leh meuˇ le. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ leh suh cawˬ le. Oˇ hk'aˇ ve chaw ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ bon awˬ ceuˬ te chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve a, oˇ hk'e tcuhˉ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ te ve chehˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'e ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hoˉ te chehˇ k'ai ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, g'awˇ peu teˇ hkawˇ le, g'awˇ peu teˇ taw naˉ awˬ g'aˇ biˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ le, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve kaꞈ loˍ ve law le. Awˬ to k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ le, a nyi hawˉ kaꞈ oˉ k'oˍ ve awˬ to awˬ lawn k'oˆ chehˇ leh, Liꞈ hpu hk'aˇ henˇ chehˇ ve, ngaˬ awˬ to hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laˍzaˍ baꞈ hk'aw k'awꞈ g'a yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ juˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ to k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to k'oˆ ve pa taw leh hk'a leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to htaꞈ tehˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ to hk'e le kanˉ te ve law k'oˆ ve le. Hk'e cawˬ lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, kanˉ te chehˇ ve aꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ pon sheh k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Chi hk'aw lo nyi lawˉ k'oˆ teˇ maˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, awˬ suhˍ caˆ k'ai chehˇ ve, awˬ suhˍ caˆ maˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ caˆ maˇ gaˬ k'oˆ ve teˇ kaˬ lehˬ se ve le, kanˉ te maˇ g'a-o naˉ. Awˬ to hk'aw chi hk'e kanˉ te chehˇ ve law k'oˆ ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e le kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpawˇ k'awꞈ yuˬ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o hk'a leh, awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ geh lo awˬ suhˍ k'ai gaˬ k'o, awˬ hk'eun teꞈ chehˇ ve uiˍ la ve hk'e awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, le haꞈ shaˉ laˇ ve leh ga daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve le. Htaiˇ liˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, le haꞈ shaˉ piˇ ve ga piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ a shu ve awˬ moˍ tsuhꞈ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ caˆ k'ai chehˇ ve hk'e le k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ teˇ kaˬ le le lo gaˬ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ shaˉ leh ga daꞈ ve le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le lo gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ pa taw leh, le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi awˬ suhˍ caˆ hk'e le ga daꞈ ve, haꞈ shaˉ daꞈ ve chi awˬ suhˍ caˆ hk'e le maˇ k'ai gaˬ k'o, awˬ to kanˉ te g'a maˇ g'a ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, a shu ve awˬ to kanˉ te chehˇ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaiˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ chi hk'a shuˍ kanˉ te chehˇ ve mehˬ. Awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ le le geh k'awꞈ awˬ suhˍ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, ga daꞈ ve, bon lawˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ daꞈ leh k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon le. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ pawˆ le le, ca hteˆ ca naˬ ca hk'aw ve teˇ pawˆ le le, awˬ suhˍ mawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve law le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ tsuhꞈ te chehˇ ve law tehꞈ na g'a tuˬ ve a, k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ awˬ hk'aw leh awˬ g'awˇ ku ve le. Chaw teˇ to awˬ hk'aw lo nawˬ yaꞈ dawˇ ve kuˉ ve te huˉ a ve aˬ htoꞈ ma awˬ to leh k'oˆ awˬ g'awˇ ku pa taw yoˬ le. Awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ teˇ maˬ ca hteh k'oˆ leh, awˬ hoꞈ a maˇ daꞈ awˬ cawˬ hteh k'oˆ leh, maˇ nyi sha le awˬ kiˇ maˇ daꞈ. Chaw teˇ to htaꞈ tawˆ kaˍ ve a, awˬ g'awˇ ku cawˬ ve law, awˬ moˍ ku cawˬ ve law. Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'awˇ ku hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ, awˬ moˍ ku hk'e le ve, aˬ htoꞈ ma le k'o chi awˬ hk'aw leh uˉ peunˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve structure tehꞈ k'oˆ ve naˉ, htaꞈ hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ liˇ hk'a bvuhꞈ ve htaꞈ ma te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yehˇ k'o, awˬ g'awˇ ku hteh ve awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve le. Haˍ kuiˬ pa haˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui htaiˇ le Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ le, g'aˇ hteꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'a gu chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ, awˬ liˇ hk'a k'awꞈ gu ve k'awꞈ bvuhꞈ ve le. Hk'e ngaˬ hui paˍ htaˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le, kanˉ g'awˇ paˍ kanˉ aˬ htoꞈ ma le, hpu shaˉ paˍ kanˉ aˬ htoꞈ ma le, hpu caˇ laˇ g'awˇ paˍ leh, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le ve a shu yawˇ ve kanˉ leh a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh a shu yawˇ ve hpu g'a tawˇ ve yehˇ ve hk'a peu-eˬ chi a, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ le, pa haˉ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ k'ai pa taw leh, awˬ g'awˇ ku uiˍ ve pa taw leh, hteˇ lehˬ shawˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve, awˬ hoꞈ ha kaꞈ nyi sha ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to nyi sha leh k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ g'awˇ ku hk'a dehꞈ tawˆ gaˬ laˇ pa taw hpehꞈ ve htaꞈ na g'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ le, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ liˇ te ve hk'a dehꞈ cawˬ leh hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ tsuhꞈ chi htawˇ kaꞈ le, awˬ hoꞈ ha nyi sha ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh, kanˉ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ te ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ yehˇ k'ai k'o, teˇ moˍ le le teˇ hk'aˇ le hk'aw kaꞈ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hpu yehˇ kuiˬ kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ. Chi hk'e awˬ liˇ te leh chi hk'e yehˇ ve k'oˆ pa taw leh, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh chi hk'e ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ le le le, ngaˬ hui hkeꞈ hk'aw tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaiˇ liˇ awˬ hk'aw tiˉ maˇ heˆ, teˇ moˍ le le hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ liˇ hk'a dehꞈ te leh, awˬ g'awˇ ku hk'e le tawˆ gaˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh, yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon juˇ caˇ veuˬ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ shaˍ diˬ uiˍ k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve, awˬ g'aˇ hehˇ ve k'oˆ chi, hk'aˬ hk'e hehˇ ve le, chuˬ daꞈ ve oˇ mvuhˇ vaˇ bawˇ daꞈ ve vaˇ daꞈ ve le, chuˬ daꞈ ve nyi nyi, awˬ g'aˇ hehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ shaˍ diˬ hehˇ ve le, muscular system k'oˆ ve le, awˬ shaˍ diˬ uiˍ k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ loˍ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh le, saˍ laꞈ teˇ ceuˬ leh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la maˇ heˆ lawˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon kanˉ te puiˉ la tuˬ nyi ma pfuhˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve k'awꞈ lo cawˬ ve lawˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ cheuˬ jaˇ ve k'oˆ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ shiˍ leh le, Hkriꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ k'awˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh uˉ hpeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a biˇ maˇ la ve aꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ ve. K'o yaꞈ nyi ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ ve ceˇ le. Bawˇ shiˍ hteˇ k'o ngaˬ hui hkoˆ chi k'oˆ ve le. Maˍ paˍ saˍ laꞈ shuˍ ve k'oˆ ve, a shu g'uˇ suhˍ liꞈ guiˇ cawˇ le, a shu awˬ kaꞈ lehˉ liꞈ guiˇ cawˇ le, a shu awˬ hk'aw leh oˇ hk'awꞈ nawˉ liꞈ guiˇ cawˇ le, a shu awˬ guˇ shaw cawˇ le k'oˆ ve chi a shu ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw yawˇ shiˍ leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh, saˍ laꞈ chaw teˇ chiˉ le le leh bawˇ shiˍ hteˇ ve hk'e le te leh nawˬ tu leh awˬ hteˇ keu leh hteˇ chehˇ ve mvuhˇ nyi a paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ceˇ cawˬ yaˇ, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw, mvuhˇ nyi a ve chaw teˇ hpaˍ a shu le. Oˇ, shaˍ laˇ mvuhˇ yuˬ gaˬ leh mvuhˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ le, a shu awˬ puiˉ a shiˍ a ve teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'e coˇ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ k'o hpoˆ te chehˇ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ hk'aw gu k'ai tuˬ le. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo teh piˇ leh, kanˉ te tcuh ve k'o leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le. Chaw awˬ leuˉ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh le, g'a hpfuhˇ maˇ caˇ kaꞈ le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ceˇ cawˬ yaˇ g'a hpfuhˇ maˇ caˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te jaˇ coˇ caˇ jaˇ le. K'o chi hk'e le g'a hpfuhˇ maˇ caˇ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te ve chaw maˇ maˇ cawˬ la k'o, awˬ moˍ tsuhꞈ chi uiˍ la ve yoˬ. Chi hk'e ve hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve le, bawˇ shiˍ hteˇ ve aꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve ti mi G'uiˬsha ve liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ hk'aw lo ve leh le, hteˇ puiˉ la tuˬ, liꞈ guiˇ puiˉ la tuˬ k'o, hk'eun tcuhˇ chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon le, chaw hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ geuˆ ve kaꞈ, awˬ hk'eun hk'aˇ hk'aw lo le, awˬ to hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, caˇ keu a ve aꞈ geuˆ leh, chaw baˬ ve chaw yuˬ leh awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ a leh le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi le, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ geuˆ ve pa taw leh yoˬ le. Chi hk'a shuˍ law ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'aw leh le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ maˍ ve shiˉ ve aꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ maˍ maˍ sheˉ sheˉ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ kawˇ teˇ hpaˍ le, caˇ mehˍ dawˬ maˍ leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'a dehꞈ geuˆ g'a leh awˬ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve bon hkawˇ shiˉ kawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve, maˇ caˇ hpiˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh le, awˬ to kanˉ te chehˇ ve htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ mehˍ leh caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve k'o, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ leh chehˇ a cawˬ a chehˇ ve law k'oˆ ve chi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le, awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hk'aˇ cuˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve hk'aw lo k'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ ve, k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'aw leh ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. Shaˉ maˇ g'awˬ k'o awˬ to kanˉ te maˇ g'a le. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, shaˉ k'oˆ ve chi awˬ mvuhˇ haw yoˬ le. Maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh oxygen loˍ ve hk'e le, teˇ kaˬ le le gaˬ e tuˬ ve aꞈ shaˉ g'awˬ keu leh piˇ chehˇ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh uˉ hk'euꞈ tcuhˉ leh gu a gu le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui nyi ma uiˍ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ maˬ le le kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon mehˍ hpu cawˬ piˇ g'a ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Shaˉ maˇ cawˬ k'o ngaˬ shaꞈ teꞈ maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh kanˉ hk'a gu kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ ve k'o, daꞈ la uiˍ la maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve aꞈ, shaˉ g'awˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'o, awˬ hk'aw leh awˬ hk'aˇ chi maˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ to awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hormone k'oˆ ve le, hormone k'oˆ ve cawˬ ve. Chi maˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ yawˇ awˬ hk'aw leh hormone chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ caˇ teˇ gaˬ le le k'ai leh awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi maˬ chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui g'a nyi hk'e le le, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ maˬ le le hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi yawˇ loˍ ve hk'eun hawˬ ve hormone k'oˆ ve chi cawˬ chehˇ a pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le, hk'eun hawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw hpehꞈ chehˇ ve, hk'eun hawˬ ve awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, hk'eun hawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ ve hormone a ciˉ maˇ hawˍ laˇ gaˬ k'oˆ leh, teˇ hpawˇ a ciˉ k'awꞈ hehˇ laˇ gaˬ k'oˆ leh le, hawˉ hk'aˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ seˉ la ve naˉ leh, miˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ seˉ la ve k'oˆ ve chi hormone teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ laˇ ve maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o, chi hk'a shuˍ law co a hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui co a hpawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, yonˍ ve haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw lo shu awˬ bon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui chi a, ngaˬ hui aꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve zuhꞈ co a hpawˇ lo chehˇ sha tuˬ co a hpawˇ lo zuhꞈ leh hpehꞈ tuˬ ve te a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Le chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, teˇ hpawˇ le le maˇ seˇ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve le, hormone hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ leh hpehꞈ tuˬ ve te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui bon lawˬ ve Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha bon kanˉ teˇ geh te chehˇ ve teˇ maˬ chi zuhꞈ leh cawˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh le te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ le, awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le na g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ peuˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'oˆ chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ a leh, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve law awˬ to awˬ hk'aw lo le. Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw leh, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ to k'oˆ leh kanˉ te ve k'oˆ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw awˬ to kaꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, chaꞈ chiˇ ve maˇ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ ma dawˇ haˍ jaˇ tuˬ le le. Chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ keu a ve, ngaˬ hui dawˬ keu a ve, maˇ tawˆ e gaˬ k'oˆ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi hk'a shuˍ shuˍ law, ngaˬ hui awˬ to hk'aw kaꞈ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ chi hk'a shuˍ mehˍ le. Ngaˬ hui naˬ chehˇ ve le, nyi ma shiˍ awˬ daꞈ g'a ve laˇ, maˇ heˆ leh nyi ma naˬ keu a ve laˇ le. Awˬ to htaꞈ maˇ chehˇ sha tuˬ hpehꞈ piˇ hpehꞈ piˇ ve dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve laˇ, hk'a biˇ hpoˆ a ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a tuˬ ve kanˉ hk'a gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ moˍ ehˉ te leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi chaw hk'aw lo laˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'a leh Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ a ve yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ g'a tuˬ tawˍ g'a tuˬ ve le, nyi ma naˬ ve nyi ma naˬ ve sha la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ piˇ ve, counseling te piˇ ve, haꞈ chaw te piˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ chehˇ ve hk'e le, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh yuˬ baˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu leh, g'a laˇ daꞈ la tuˬ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ awˬ dawˇ nawˇ laˇ g'aˇ ve yoˬ. Peuˬ leh oˇ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh le, awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te puiˉ ve le. Chaw k'oˆ chi awˬ hk'a leh awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te puiˉ ve law, awˬ shaˍ kaꞈ hk'aw e k'o awˬ suhˉ k'awꞈ caˍ la ve ceˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi nyi yawˇ hk'aw yawˇ le, ca heuˆ ca naˬ kuiˬ hk'aw ca hk'aw e k'o awˬ suhˉ maˇ cawˬ la k'oˆ leh k'oˆ ve haiˬ hk'e hpeuꞈ peuˬ e le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ pa tzuhꞈ suhˍ nyiˇ baˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ la law le. Chaw kaꞈ hawˉ hk'aˇ miˇ kaꞈ hk'e k'a shuˍ law, yehˬ k'a ca k'o teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ paw la puiˉ ve law. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ te a ve g'a mawˬ pa taw, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ chi hk'a shuˍ kanˉ hk'a gu tuˬ loˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ te leh awˬ hk'aw leh te hk'aˇ ve maˇ heˆ le, awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te kuiˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Cawˬ lo kaꞈ tawˇ teˇ maˬ yehˇ ve le. Naˬ k'uˇ cehˬ lonˉ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, aˉ pawˇ cehˬ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, naˬ k'uˇ cehˬ lonˉ chi awˬ hawˉ suhˆ cehˬ yeˬ maˇ g'a ce, yawˇ te tiˉ uiˍ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ oˇ feu ve. Yaꞈ hk'aˇ aˉ pawˇ cehˬ hk'e hpehꞈ meh, aˉ pawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ te a k'oˆ leh hk'a biˇ hpoˆ tawˆ la ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh le kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ cawˬ la tuˬ te a ve awˬ to hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa taw leh, Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hoˉ naˬ awˬ suhˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ la chehˇ tuˬ ve, kanˉ hk'a gu tuˬ ve awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ chi hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi jawˬ puiˉ ve awˬ liˇ le, jawˬ puiˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'e jawˬ ve, oˇ kaˬ lo naˬ ve ceˇ, kaˬ lo tzuhˆ ve ceˇ, teˇ ceuˬ awˬ to chi laꞈ haˉ kaꞈ shiˍ ve jawˬ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ mehˍ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ jawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ le hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e ve maˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ le k'oˆ ve chi, maˇ jawˬ k'o jawˬ la htaˇ kaꞈ k'oˆ leh shu geh k'ai-o ve yoˬ k'oˆ ve le. Pa taw ngaˬ hui awˬ to k'oˆ ve chi awˬ jawˬ puiˉ ve a cuˇ leh htaˍ g'a ve, faˍ g'a ve, tawˍ g'a ve, chi hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le jawˬ puiˉ ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ chi hk'e le le shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ moˍ tsuhꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ, chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, htaiˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ le, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve le, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Maˇ haꞈ caˇ dawˇ haˍ paˍ maˇ haꞈ caˇ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve leuˉ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve, haꞈ shaˉ leh ga daꞈ ve teˇ ceuˬ le, awˬ suhˍ caˆ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ moˍ teˇ g'aˇ le geh k'ai chehˇ piˇ-oˆ le. Uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ teh leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ moˍ tcuh lonˉ hpehꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ shaˍ dawˇ uiˍ k'o g'aˇ uiˍ ve k'oˆ g'a shiˍ, htaiˍ leh yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te puiˉ ve awˬ moˍ tcuh lonˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo bon hk'aw lo bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui chaw awˬ g'aˇ kaꞈ zuh leh hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve bon hk'aw shiˉ k'oˆ teˇ hpaˍ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ k'o le, awˬ fuiˉ k'oˍ a naˍ maˇ hpehꞈ le. Awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la tuˬ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a naˍ gawˬ maˇ cawˬ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yoˬ. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui hu tawˆ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ fe la, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve bon tcuhˉ peuˬ lonˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hk'aw shiˉ hk'aw g'a piˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ le k'oˆ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.